Mau ngapain? Mau membuat Obat batuk herbal. obat batuk herbal. Ayo, yang pertama ini. Dari apa itu? Jeruk nipis. Ya. Sama? Terus Jeruk nipis sama apa? sama kecap, guys. Sama kecap yang kuat. Kayaknya habis. Terus Tadi yang pertama. airnya banyak ya. Terus Angkat 3 tadi tambah 2 sama yang pertama. Ini nyemprot. terus setelah itu Kecap. hati. Udah kayaknya cukup. Udah. Tutup. Diginiin dulu, diangkat dulu, baru ditutup. Terus selanjutnya Diaduk-aduk. diaduk-aduk. Bikin apa itu? Obat batuk. Obat batuk. Obat batuk dari apa? Dari jeruk nipis Sama kecap. Coba diaduk, terus diminum, dirasain. Dah. Apa rasanya? Asem. Asam. Coba diminum biar nggak batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak ya? Enak. Biar nggak batuk.